तो नजदीकी सरकारी अस्पताल में एचआईवी की जांच गुप्त और मुफ्त करवाएं। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. छोटे, आज का मैच तेरी बैटिंग का असली टेस्ट है। टेस्ट। Sir, test drive. Test. बहन जी, बल्ब टेस्ट तो कर लूं। टेस्ट। मन में शक है तो सरकारी अस्पताल के आईसीटीसी में एचआईवी की मुफ्त जांच कराएं और सलाह पाएं। ये सब कॉन्फिडेंशियल है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर टेस्ट पॉजिटिव निकले तो मुफ्त चिकित्सा के लिए एआरटी सेंटर में जरूर रजिस्टर करवाएं। एचआईवी के साथ भी आप सामान्य जीवन जी सकते हैं। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to ICFAI University. Admissions open now. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Haktoro bisi borokno 13,426 lukurokni kidney tei 4,491 lukurokni liver transplant khlaijakha. Haktorni loge loge hasteo bo organ donate khlaima rokbo teibo kwbang khlaijaknani nangnai. Haino saksakno bitisawi thwikha class 11 o rwngsrwngwi tongnai khoroksa sikli, bini mung Saloni Munda, umor bisi 14, patimung Sidai thanani Narendrapur cha bagan amchaio. Salni swkang Bisaklo bwkhaste sakham nogo thwimani Babul Das mungwi khoroksa borok. A patimungno twino thwinaini nokni borok sakham nokni sak nainairokni phaising kok silsamung rwmani. Paithago a patimungno twi khuk kengkha Bishalgarh bwkhaste sakham nokni health officer Doctor Arijit Sinha. Koktisalo Rajakhor Agulini IPFT tangno kaisa koktwma panda khlai lai thanai 1st August 2025 bisio India ni Election Commission bai thangwi malaimani twi koklam sakha IPFT ni tangphang yakchu Sopon Debbarma. Koktisalo Vaishnav Sebani nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroksa chakrajwk. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaini koktwma. Koktisalo Orun Udoy Songho Club ni luajijakma bai sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha Montri Sushanta Chowdhury tei Mondol Achukphang Arindam Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haktoro bisi boromno 13,426 lukurokni kidney tei 4,491 lukurokni liver transplant khlaijakha. Haktorni logi logi hasteo bo organ donate khlaima rokbo teibo kwbang khlaijaknani nangnai. Aborokno tei lukurokno teibo saiman rwnani nangnai hwnwi organ donate day no rwgwi sisa rwmungni tang bwtang chengjakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Jorani logi logi improve wngwi tongo science and technology. Sakhamni naikolmungo kwtal revolution. Tabukni jorao lukurokni liver, kidney ni simi chengwi jotono transplant khlai mano. Abo simiya tabukni jorao artificial yakung yak phano transplant khlai mano. Aborokno twi hasteni joto lukurokno saiman rwna nango hwnwi. Abono karwino teibo saimankha. Khoroksa brain death sakhamyani organ donate khlaikha hwnkhe bororokni langma mwthangwi mano hwnwi. Abono rwgwino 3rd August Organ Day palaijakha. Abo hai kheno Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa rally. A salo Agartala Government Medical College and Hospital ni luajijakma bai kaisa sisa romungni rally khlaijakha. Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi dalbidal lamao no khlaijakha himbotok. A pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, sakham bedekni tangphang Kiran Gite, Agartala Medical College ni principal no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, organ donation rokno twi lukurokno teibo kwbang sini rwnani nango hwnwi. Bharat hakotoro 1,80,000 lukurok kidney ni bemar manjak tongo. 2023 bisio hakotoro 13,426 kidney transplant khlaijakha hwnwi. Bisi boromno 25 ni simi 30,000 lukurokni liver transplant khlaijakha hwnwi. Teibo dalbidal nangkukmani koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. কার্যক্রম, সেই কার্যক্রমে মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়া এবং আমার মনে হয় যে জনসচেতনতা খুব প্রয়োজন এবং need of the hour. এখানে বলা হয়েছে অলরেডি, যদিও ডক্টর শঙ্কর চক্রবর্তী বলেছেন যে ভারতে প্রায় 1,80,000 মানুষ কিডনি প্রবলেমে আছে এবং 2023 সালে মাত্র 13,426টি কিডনি এখন পর্যন্ত প্রতিস্থাপন হয়েছে। ইয়ারলি লিভার যে ট্রান্সপ্লান্ট হয় 25 থেকে 30 হাজার, মানে চাহিদা, কিন্তু মাত্র 4491টি লিভার এখন পর্যন্ত প্রতিস্থাপন হয়েছে। আমি যারা অঙ্গদাতা এবং তাদের পরিবারের প্রতি আমার গভীর শ্রদ্ধা আমি জানাচ্ছি এবং যারা আগামী দিন এই বিষয়ে সামনে এগিয়ে আসবেন, আমি তাদেরকেও আমি স্বাগত জানাবো এবং তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ আমি দিতে চাই, শ্রদ্ধা জানাতে চাই। এবং be organ donors and the more lives are saved, এই যে স্লোগান, এটা খুবই ইম্পর্টেন্ট। এবং আমরা সবাই মিলে যে সমস্ত বিষয়গুলো আজকে আগরতলা government medical college এবং জিবিপি হসপিটাল ওনারা যে এই কাজটা সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছে, আমি ওনাদেরকেও ধন্যবাদ দেব। আমাদের যে 2023 সাল, খুব সম্ভব আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে State Organ and Tissue Transplant এই অর্গানাইজেশন আমাদের জিবি হসপিটালে সেটা স্থাপন করা হয়েছে এবং এই বিষয়ে স্কুল, কলেজ এবং কমিউনিটি, যারা কমিউনিটির ডিফারেন্ট কমিউনিটিতে আছে, তাদেরকেও অ্যাওয়ারনেসের প্রোগ্রাম ওনারা করেছে। আমার মনে হয় যে ওয়াকাথন যে আজকে হচ্ছে, সেটা কিন্তু একটা সিম্বলিক যেন না হয়, এটা যেন সত্যিকারের অর্থেই আমরা সমাজের যারা নাগরিকরা আছেন, তাদেরকে বলতে হবে যে আপনি কিন্তু একটা উপহার দিচ্ছেন সমস্ত একজন আরেকজনকে। আমার প্রত্যেকের কাছে আমার আবেদন থাকবে, সমস্ত পরিবারের প্রতি আবেদন থাকবে যে অঙ্গদান নিয়ে আপনারা বেশি করে আলোচনা করুন এবং জনসচেতনতা আরও বেশি যেন বৃদ্ধি পায়, সেই কাজটা আপনারা করবেন। আমরা আজকের এখানে যে বললো যে গতকাল আমাদের union minister JP নাড্ডাজি এই বিষয়ে উনি তো ওনার বক্তব্য রেখেছেন এবং ত্রিপুরাতেও আমরা আজকে করছি। তো এইভাবে আমরা সামনের বছর আমাদের পার্সেন্টেজ আগে বাড়াতে হবে এবং আমি মানে এখনও আমার আস্থা আছে ত্রিপুরা মানুষবাসীর প্রতি যে তাদেরকে যদি বোঝানো যায় এবং এইরকম একটা মানবিক বিষয় যদি প্রপারলি বোঝানো যায়, মানুষ এগিয়ে আসবে নিশ্চয়ই। আমি সবাইকে এখানে উপস্থিত থাকার জন্য, এই যে ওয়াকাথনের যে কার্যক্রম সেটা সাকসেস হবে সে আশা রেখে আমার কথা বলা শেষ করছি। নমস্কার, জয় হিন্দ। Aswkla hasteni montri okra romani information ni bisingtwi swrai swrai wngkha organ donate rokno twiwi lukurok aswk saimanyakho hwnwi. Aboni bagwi nangmani jorao manthokya organ donate khlainairok. Asalni pandani paithago hasteni montri okra atang bwtang rokno chengwi rwkha. Aswk Tripura Medical College and Hospital o joto beremni lukurok phai manjakha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino saksakno bithi chawi thwikha class 11 o rwngsrwngwi tongnai khoroksa sikli, bini mung Saloni Munda, umor bisi 14, patimung Sidai thanani Narendrapur cha bagan amchaio. Koktwmani bisingtwi saimankha, saksakno bithi chawi thwikha class 11 o rwngsrwngwi tongnai khoroksa sikli, bini mung Saloni Munda, umor bisi 14, patimung Sidai thanani Narendrapur cha bagan amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe o siklino twlangjakha Mohanpur sakhamnogo. Phiyaba sakhamnokni saknainairokni chaitokmung tongmani yagulo phano o siklino mwthangwi narwk manliya sakhamnokni saknainairok. Actually, সকালবেলা থানাতে হসপিটাল থেকে একটা ফোন এসেছিল যে একটা 18 বছরের একটা মেয়ে বিষ খেয়ে মৃত্যুবরণ করেছে। তারপর হসপিটালে এসে দেখলাম, গার্জিয়ানের সাথে আলোচনা করলাম। মেয়েটার নাম সলোনি মুন্ডা, 18 বছর বয়স, daughter of Shri Rabindra Munda of Narendrapur Tea Garden, PS Sidai. মেয়েটা হোস্টেলে থেকে পড়াশোনা করে, মানে একাদশ শ্রেণীর ছাত্রী, মানে এসওয়াই স্কুলে পড়ে। গত 28 তারিখ মেয়েটার জ্বর হয়েছে, মেয়েটা বাড়িতে এসেছিল জ্বর নিয়ে। আজকে 3 তারিখ সকালবেলা হোস্টেলে ফিরে যাওয়ার কথা। অ্যাকর্ডিংলি মেয়েটা সকালবেলা ঘুম থেকে উঠলো, উঠে হোস্টেলে যাওয়ার জন্য প্রস্তুতি নিচ্ছিল। সকালবেলা ভাত টাত খেয়ে ready. In the mean time হঠাৎ মেয়েটা বিষ খেয়েছে। হসপিটালে আনার পর ডাক্তারবাবু মৃত বলে ঘোষণা করেছে। তো এখন পোস্টমর্টম রিপোর্টের উপর বোঝা যাবে মৃত্যুর কারণ কী। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe bithi chakha, abono twiwi mungsa saimanliya nokni bororokno khobwi amchaini lukurok. Paithago mang kwthwino postmortem khlaimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni saknainairok. Bureau Report, Chini Khorang. Salni swkang Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo thwimani Babul Das mungwi khoroksa borok. A patimungno twi no thwinaini nokni borok sakhamnokni saknainairokni phaising koksilsamung rwmani. Paithago a patimungno twi khuk kengkha Bishalgarh bwkhakse sakhamnokni Health Officer Doctor Arijit Sinha. Patimungno twi thwinaini nokni bororok koksilsamung rwmani chaya injection rwmani bagwino a sak hamya thwimani hwnwi. Abono twino bwkhakse health officer saka laithani 1st August horo Babul Das no lumani bagwi Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo tubui phaimani hwnwi. Sakhamnogo tubuya sini swkango hati barsa romwi hamya kwlaijak tongmani. Aboni yagulo Bishalgarhni private doctor no phunukmani yagulo se sakhamnogo tubujakha hwnwi. Babul Das kaham khe breathing naharwi manya hwnwi. Aboni bagwi lumani tei langma nasoi manya wngmani bagwi Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo puilano nebulization rwjakha hwnwi. Aboni yagulo kisa misa stable wngmani yagulo Babul Das ni skin test rok khlainani bagwi sep sap naharjagwi tongmani jorao bini sak belai hamya wngmani bagwi Agartala GB sakhamnogo refer khlaijakmani hwnwi. GB sakham nogo twlangwi tongmani jorao no thwikha Babul Das. Bono Bishalgarh bwkhaksini bwkhaktwi mungsa injection rwjakya hinwi sakha Doctor Arijit Sinha. আমাদের এই হাসপাতালে, বিশালগড় সাব ডিভিশনাল হাসপাতালে একটা মর্মান্তিক ঘটনা অবশ্যই ঘটেছে। সেটা হচ্ছে, একটা পেশেন্ট এখানে আসে, আসার পরে চিকিৎসা শুরু করার খুব বিশেষ সময় পাওয়া যায়নি এবং তার মৃত্যু হয়। এইখানে একটা খুব ভুল ইনফরমেশন বা একটা ভুল মেসেজ গেছে সমাজের কাছে, যে ভুল ইঞ্জেকশনের দেওয়ার দরুন পেশেন্টটা মারা যায়। ঘটনা হচ্ছে, এই পেশেন্টকে নিয়ে আসা হয় রাত্রি 7:45টার সময় আমাদের হাসপাতালে। এই পেশেন্টের জ্বর ছিল, রুগীর 7 দিন ধরে জ্বর। বাইরে কোথাও প্রাইভেটলি দেখাতে যায়, সঙ্গে বাড়ির কোনো লোক ছিল না, শুধু একজন অটো ড্রাইভার বোধহয় ওকে নিয়ে এসেছিল। বাইরে কোনো প্রাইভেট ডাক্তারকে দেখানোর পরে ওনার ডাক্তারবাবুর মনে হয়েছে যে ওকে ভর্তি থাকা দরকার, আমাদের হাসপাতালে রেফার করা, পাঠিয়ে দেয় ওকে। তো আমাদের on duty medical officer যিনি ছিলেন, উনি দেখেন রুগীটাকে। ওর 7 দিন ধরে জ্বর ছিল, তখনও জ্বর ছিল। তার বুকের নিচ দিকে এবং ওপর পেট মিলিয়ে একটা ব্যথা ছিল, আর সবচেয়ে বড় কথা, তার শ্বাসকষ্ট ছিল। তো সেটা দেখার সঙ্গে সঙ্গে ডাক্তারবাবু ওকে আগে ভর্তি করে, ভর্তি করে তাকে উপরে পাঠায়। ইনডোরে তাকে নেবুলাইজ করা হয়। তো নেবুলাইজেশন আপনারা জানেন, শ্বাসকষ্ট রুগীদেরকে আমরা নেবুলাইজেশন দিই, ধোঁয়া দেওয়া হয়। তো সেই ধোঁয়ায় ব্যবহার করা হয় যে ওষুধ, সেটা ছোট ছোট প্লাস্টিকের অ্যাম্পুলের মধ্যে আসে। তো আমি কালকে দেখেছি বাইটটা, যেটার মধ্যে ওই দুটোকে ইঞ্জেকশন বলে বলা হয়েছে। সত্যি কথা বলতে, যারা এগুলি আগে দেখেছেন বা ব্যবহার হয়েছে নিজেদের বাড়ির কারোর জন্য, তারা বুঝবেন যে নেবুলাইজেশন যেটা আমরা ইউজ করি, রেসপিউলস বলা হয় এগুলিকে, এগুলি প্লাস্টিকের অ্যাম্পুলের মধ্যে আসে। তো সেগুলি ওই ধোঁয়ার মেশিনের মধ্যে দেওয়া হয়, দিয়ে পেশেন্টকে ধোঁয়া দেওয়া হয়। তো ওইটা নেবুলাইজ করা হয়, যেটা করলে পরে 10-15 মিনিট নেবুলাইজ করলে পরে পেশেন্ট রিলিফ পায়। তো সেটাই ওকে করা হয়েছিল, করার পরে সে কিছুটা রিলিফ পায়। পাওয়ার পরে যেহেতু জ্বর আছে, ডাক্তারবাবু অ্যান্টিবায়োটিক, সেফট্রাইটন বলে একটা অ্যান্টিবায়োটিক আছে, সেটা প্রেসক্রাইব করেছিলেন। তো সেটা এনে সিস্টার, আমরা কোনো antibiotic skin test না করে দিই না, তো naturally sister skin test করার জন্য অ্যান্টিবায়োটিক নিয়ে তার হাতে চামড়ার তলায় অল্প আমরা দিই, 0.5 ml এর মতো দিয়ে 15-20 মিনিট ওয়েট করি, যদি কোনো সমস্যা না হয় তখন আমরা এটা ইনজেক্ট করি। তো স্কিন টেস্ট অবধি করা হয়েছিল। নেবুলাইজ করার পরে পেশেন্টের কিছুটা স্বস্তি হয়, হলেও পেশেন্ট পুরোপুরি রিলিফ পায়নি। তো যাই হোক, তো স্কিন টেস্টের জন্য, স্কিন টেস্ট করার পরে আস্তে আস্তে পেশেন্ট, এমনিতেও পেশেন্টের জেনারেল কন্ডিশন ভালো ছিল না, তো পেশেন্ট আস্তে আস্তে ডিটোরিওরেট করতে থাকে। স্কিন টেস্ট দিয়ে আর অ্যান্টিবায়োটিক ইঞ্জেকশন দেওয়াই যায়নি। আমরা যেটা স্কিন টেস্ট করার জন্য যেটা দেওয়া হয়, সেটাতে কোনোদিন কোনো পেশেন্টের মৃত্যু হয় না, কারণ নামটাই হচ্ছে স্কিন টেস্ট। যে কোনো একটা ইঞ্জেকশন যখন আমরা পুশ করবো একটা পেশেন্টকে, এর আগে আমরা টেস্ট করবো। সেই টেস্টিংয়ের ডোজটা এতটাই, মানে, এতটাই স্বল্প পরিমাণ থাকে, যেটা আমাদের মৃত্যুর কারণ তো না, কোনো রকম সিরিয়াস কোনো সাইড এফেক্ট করে না। Minimum side effect বা সিমটম কিছু চুলকনি টুলকনি এরকম হলে আমরা তখন বুঝি যে এটা দেওয়া যাবে না। এর জন্য এটাকে স্কিন টেস্ট করা বলা হয় এবং সেটার ডোজটা এইভাবেই নির্ধারণ করা আছে যেটা পেশেন্টের কোনো বিশেষ ক্ষতি করবে না। তো ওইটাই করা হয়েছিল, কিন্তু দেখা গেল যে কাকতালীয়ভাবে তখনই পেশেন্টটা ডিটোরিওরেট করার কথা ছিল এবং স্কিন টেস্ট ইঞ্জেকশনটা দিয়ে সিস্টার ভেতরে যেতে যেতে পেশেন্ট গ্যাসপিংয়ের একটা মোডে চলে আসে, কারণ সব কিছু মিলে মনে হচ্ছিল এই পেশেন্টটা হয়তো হার্টজনিত বা ইয়ে জনিত কোনো প্রবলেম, কিন্তু পরীক্ষা নিরীক্ষা আমরা সময় কিছু পাইনি। আগে তো পেশেন্টটাকে স্টেবল করবো, স্টেবিলাইজ করে তারপর দেবো। তো যাই হোক, পেশেন্টের এরকম সিরিয়াস কন্ডিশন থেকে ডাক্তারবাবুকে ইমিডিয়েট রেফার করে এবং তাকে অক্সিজেনের উপরে রাখা হয়। পেশেন্টকে অ্যাম্বুলেন্স তড়িঘড়ি আনা হয়, আমাদের অ্যাম্বুলেন্স সবসময় থাকে stand by. Ambulance এনে পার্ক করার সঙ্গে সঙ্গে পেশেন্টকে এখান থেকে নামিয়ে দেওয়া হয় এবং অ্যাম্বুলেন্সে তোলার জন্য রেডি করতে করতে পেশেন্ট এক্সপায়ার করে যায়। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini IPFT tangno kaisa kokthum panda khlai lai thani 1st August 2025 bisio India ni Election Commission bai thangwi malai manno twi koklam saka IPFT ni tangphang yakchu Sopon Debbarma. A salni panda kok sanani thangkha IPFT ni tangphang yakchu Sopon Debbarma saka, lai thanai 1st August salmari o India Election Commission ni ringjakma bai thangwi malaikha IPFT ni kaisa bodol hwnwi. Aboni yagulo no kwtal voter ID card no srai srai khe swnamjakmano twi sajakha koklam. Abo hai kheno sajakha Bihar haste o SIR chengjakmani no twi tei kubuni haktorni joto thaio no abo hai khe chengjaknai hwnwi. Phiyaba Tripura haste o aborok chengjak phano Tripura haste border amchaio tongwi tongmani bagwi kubun juda khlai aro tei waisa saktharmung naharjakna nangnai hwnwi. Abono twino kaisa memorandum yapharkha IPFT bodol. Abono gari barsalo teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha IPFT ni yakchu tangphang Sopon Debbarma. Hambai press media, joto print media, chini reporters rokno. Tini chini press meet o ringma bai norok phai sokphaimani bagwi paiphlaiya hambai. Muloto tinta bishoyno twiwi chwng tini press meet khlaio. Number 1, thangnai 27 tarik July 2025, Meghalaya ni Shillongo chini National Federation New State, jara sara Bharatborsho je kwtal separate state san tongnai rokni kaisa banner, kaisa platform, aboni bumung wngkha NFNS, National Federation of New State, aro yaphangni simino chini IPFT member tongo. O NFNS ni conference thangnai 29 tarik July 2025 o Meghalaya ni Shillong sohoro wngkha. A jaga chini Vice President borom gwnang chini Sir Pradip Debbarma mohodoy soho khlaiwi borok charjon ni protinidhi, representative IPFT ni borok thang manjagwi kha. Bini logi chini NFNS ni member hisabe IPFT ni wngwi chini Buddha Debbarma tongo, bobo manjak kha. Logi chini Youth President Bikash Debbarma, Youth IPFT President, tai IMWU chini Motor Workers Union ni President Tarun Debbarma, borok khorok brwi thangwi manjagwi kha, khub kaham wngkha. O meeting o siddhanto wngkha bwskangni mo bosorni no November ni ses othoba December ni puila saptao je North East o je rajyo sannai, separate state sannai, borok kwthalaiwi Delhi ni Jantar Mantar o salsani sit-in demonstration, dhorna achuk lainai, abo wngnai November mas ni ses othoba December mas ni puila saptao. Hwnkhe dui number je tinini je agenda, abo wngkhe chwng Bharat ni Nirbachon Commission, Election Commission of India bai ringjagwi thangnai chwng 1 tarik August 2025, othoba Tripura ni mul je basinda jara indigenous people, o hani bwsa, hani bwsarokni thani nini kagoj potro borok kokya, bo hani bwsano jodi confirm wngkha hwnkhe, bini bumung jate kunu motei bad thangya twi. Abo nischito guarantee tongna nangnai. Chini Tiprasa rokni onek somoy kagoj potro kwrwini hwnwi aboni bumung tisai maya, abo allow wngla. Karon chwng o jagani hani bwsa, kajei chini oro kagoj potroni abo gurutto phaiya. Hani bwsa je nwng sai mankha hwnkhe bini bumung jesa khe phano o voter talika o bibechona wngna nangnai, abo chwng prostab narwkha, karon kwbangma chwng political party Congress bai CPIM ni bisingtwi abo ekta prostab khwnakha je Tiprasa rokni no kagoj potro kwrwini hwnwi bad thangnai, a sikri sokro abo kunu kirinani kwrwi. Borok chwngno kok rikha, hani bwsa je mul basinda bo phatarni phainani kunu chance se kwrwi, kajei bini a jagao nini a kagoj kwrwini karone bumung kaya, abtwi kunu chance wngnani kwrwi, abo guarantee tongnai. A kok borok rikha. 3 number chwng je prostab kabukha, bo hwnkhe thangnai 1993-94 sono omo haino special revision wngkha voter talika songsodhonni. Aphuru 2 number ni oboidho Bangladeshi voter ba Delhi ko thwijak abtwirok shifted wngjak rok bebak miliwi 1,35,000 voter. Jeta doubtful, abo bad khlainani bagwi talika toiri wngjakmani, abo kintu poroborti somoyo je kono karone hok batil khaijakliya. Tabukni bwskangni je SIR khlai phuru, obono bokhorogo narwgwi jate kaham fresh kaisa voter talika toiri wngthok, jekhane aro oboidho jeta chaya abtwi kunu bumung jate o jagao voter talika, kwtal voter talika o ta hapthok. 4 number je chini prostab, in advance wng sakha borokno, je delimitation. Thangnai 2008 o je delimitation wngkha 60 ta Bidhan Sabha kendroni, aro tamo khlaijak kha, chini je protyekta ST reserve Bidhan Sabha kendro o general area ni general population jeta Tiprasa ya, aborokno thepa thepawi riwi chini je mul je ADC area ni je reserve area ni je chini Tiprasa voter aboni percentage kwbangma jaga komi ri thangkha. Abo o general area ni je general population no add khlai rimani bagwi abo abtwi khe komi kha. Tabukni je delimitation o chini dabi 20 ta je Bidhan Sabha seat je reserve khlaijakmani, a 20 ta seat no abo ADC elaka ni wngna nangnai. Aro kuno general area ni general population a jaga merge khlai manglak. A dabi narwkha chwng. Hingke borok sakha, jehetu abo delimitation ni matter abo tabuk tongya, delimitation phuru norok o prostab o narwkdi, chwng chini bokhorok o narwknai. A kok borok sakha, muloto ei charta point no twino chwng SIR ba Nirbachon Commission of India ni thani sudu SIR simiya, chini aro logi specially Tripura ni bagwi alada inquiry khlaiwi chwng je je dabi sanmani, a dabi no include khlaiwi chini oro SIR poddoti chalokma khainai, o dabi chwng narwkha IPFT ni taraf theke. Rajakhor Agulni simi bini kokthum chini khorang. Koktisalo Boisnob Sebani nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroksa chakrajwk. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaini koktwma. Aboni yagulono koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok thangwi a sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Abo hai lahar patimungni koktwma mankheno Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo thangwi soikha police. Paithago patimung kwrwngjak tongnai bike malkhungni driver ni sinimung mankha hwnwibo koktwmani bisingtwi sai mankha. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আছে, যারা বললাম যে আপনাদের bypass. Bypass, bypass, আপনাদের ব্লকের এখানে একটা বাইকে নাকি বাড়ি দিছে। তো মহিলাকে আমরা বর্তমান নিয়ে আসলাম। কিসে বাইকে, কি বাইক? বাইকে বাড়ি? বাইকটা পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বাইকের নাম্বারটা নিয়ে এসেছি। বাইকের নাম্বারটা কত আছে? TR 01 AB 4725। নাম কিতা মহিলা? মহিলার নাম হচ্ছে রাজলক্ষ্মী ঋষি দাস। বাড়ি? 65। হ্যাঁ? মধ্য লক্ষ্মীপুর। মধ্য, এখন কই নিয়ে দিচ্ছেন আপনারা? এখন মহকুমা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum chini khorang. Koktisalo Arun Udoy Songho Club ni luaji jakma bai sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha Montri Sushanta Chowdhury tei Mondol Achukphang Arvindam Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Arun Udoy Songho Club ni luaji mung bai sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai narwairok. Pandani paithago thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwairok. এমন একটা কাজ, যত দানই আপনি করবেন, সব থেকে মহৎ কাজ, মহৎ দান হচ্ছে রক্তদান, মানব ধর্ম পালন, মানুষের জন্য মানুষ, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার, কারণ রক্তের কোনো বিকল্প নেই, ডাক্তারবাবু বলতে পারবেন। এখন পর্যন্ত বিজ্ঞানীরা রক্তের বিকল্প কোনো জিনিস তৈরি করতে পারেনি। যে ওষুধ দিয়ে রক্তের বিকল্প তৈরি করে দেব, দামি ইঞ্জেকশন দিয়ে রক্তের বিকল্প তৈরি করে দেব, হবে না। তাই আমি আপনাকে দেব, আপনি আমাকে দেবেন। যারা আজকে এখানে রক্ত দান করছে, কেউ কিন্তু এখানে বলতে পারবে না যে রক্তটা কার শরীরে যাবে। এটা সাবরুমের কোনো ব্যক্তির শরীরে যাবে, না আগরতলার কোনো ব্যক্তির শরীরে যাবে, না পশ্চিমবাংলার কোনো ব্যক্তির শরীরে যাবে, না ধর্মনগরের কোনো ব্যক্তির শরীরে যাবে। এটা হিন্দুর শরীরে যাবে, না মুসলিমের শরীরে যাবে, না খ্রিস্টানের শরীরে যাবে। নোবডি, কেউ বলতে পারে না। তারপরে সেটা না জেনে আমরা কিন্তু রক্ত দিচ্ছি। কারণ কি? আমরা জানি যে যার শরীরে যাক, যেখানকারই মানুষ হোক, একটা মানুষের জীবন বাঁচাবে এই রক্ত। সামাজিক দায়বদ্ধতা আমাদের আছে। আমরা প্রত্যেকে সমাজের কাছে দায়বদ্ধ। আমাদের সেই দায়বদ্ধতা স্বীকার করে আমরা কিন্তু রক্তদানে সামিল হই। এবং বিগত দিনেও আমি একথা বলবো না, বিগত সরকারের আমলে যে রক্তদান ছিল না, ছিল। বিশেষ সংখ্যায় রক্তদান আমরা করেছি। আমাদের সরকার আসার পর, যেটা অরিন্দম বলে গেছে, আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী, রক্তদানকে একটা গণ আন্দোলনে পরিণত করার জন্য। কিন্তু মাঝখানে এই যে Covid pandemic, corona মহামারী, আমাদের মধ্যে একটা ভয় ভীতি সঞ্চার করেছে। আমরা হয়তো ভাবিনি যে আমরা এইভাবে আবার একত্রিত হব, কিন্তু আমরা করোনাকে পরাজিত করেছি। করোনার পর আবার রক্তদানকে একটা বিশেষ স্থানে নিয়ে যাওয়ার জন্য ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা প্রত্যেকে বিভিন্ন ক্লাব, সংগঠন, সংস্থা, তাদেরকে আমরা সেখানে আহ্বান জানাচ্ছি এবং সেটাতে সাড়া দিয়ে আমাদের বিভিন্ন সংস্থাগুলো রক্তদানে সেখানে Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haktoro bisi boromno 13,426 lukurokni kidney tei 4,491 lukurokni liver transplant khlaijakha. Haktorni logi logi hasteo bo organ donate khlaima rokbo teibo kwbang khlaijaknani nangnai. Haino saksakno bithi chawi thwikha class 11 o rwngsrwngwi tongnai khoroksa sikli, bini mung Saloni Munda, umor bisi 14, patimung Sidai thanani Narendrapur cha bagan amchaio. Salni swkang bwskango bwkhaste sakhamnogo thwimani Babul Das mungwi khoroksa borok. A patimungno twi no thwinai nokni borok sakhamnokni sak nainai rwng phaising koksil samung rwmani. Paithago a patimungno twi khuk kengkha Bishalgarh bwkhaste sakhamnokni health officer Doctor Arijit Sinha. Koktisalo Rajakhor Agulini IPFT tangno kaisa koktwma panda khlai lai thani 1st August 2025 bisio India ni Election Commission bai thangwi malaimani twi koklam saka IPFT ni tangphang yakchu Swapan Debbarma. Koktisalo Vaishnav Sebani nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroksa chakrajwk. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaini koktwma. Koktisalo Arun Udoy Songho Club ni luajijakma bai sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha Montri Sushanta Chowdhury tei Mondol Achukphang Arindam Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai koktisal sanja jorao drugs baniya khlainaino romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Bini mung Sumokha Dor, tongthai Halaimura amchaio. Salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Koktisal sanja jorao haino hai drugs baniya khlainani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa borok. Bini mung Sumokha Dor, tongthai Halaimura amchaio. Aboni yagulo koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. বিক্রি করতে আইছে একজন, আরেকজন ওই কি টুকটুকের মধ্যে তারা ধরছে একজন ছেলে মিলে। এখন তারে লইয়া গেছে কই সুভাষ সঙ্ঘ না কই জানি লইয়া গেছে। আচ্ছা, কোন জায়গায়? কইছি আমরা, এটা হালাইমুড়া। হালাইমুড়া প্রবেশ রাস্তার মুখে। হালাইমুড়া কোন জায়গাটা? মানে ওই তো রাস্তার মুখেই আমরা। পিডব্লিউডি রোডে। আচ্ছা, মানে কয়জনকে ধরা হয়েছে এখানে? একজন। আচ্ছা, তার কাছ থেকে কেমন পরিমাণ পাওয়া গেছে জানেননি? না, না, একটা না দুইটা কোথা কোথা। আচ্ছা, আচ্ছা, কি নাম? নাম তো তার ঠিক কিছু জানা নাই। তো কোন এলাকাতে বাড়ি ওর? এখানেই বাড়ি। লোকালি হালাইমুড়ার? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওই তো সামনে। আর কটার সময় হয়েছে ঘটনাটা? এখন কটা বাজে? এখন বাজে আপনার ঘড়ির কাঁটা 6টা 39 মিনিট। এই তো 15-20 মিনিট হলো। আচ্ছা। আচ্ছা, তো তারপর আপনাকে স্থানীয় পুলিশকে জানানো হয়েছে নাকি? পুলিশে জানাইছে না, পুলিশের ঢুকতেছে না নাম্বার। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনার পরিচয়টা? আমি শীতাংশু দেব এখানে, হালাইমুড়ারই বাড়ি। আচ্ছা, এখানে স্থানীয় মানুষই তাকে আটক করছে, মানে বিক্রি করার সময় ধরছে না এমনি কি চলার পথে? কি অবস্থায় পাওয়া গেছে? তারা কইতাছে এখানে বিক্রি করার সময় ধরছে, এখন যে কিনছে তাই হে নাই, হে কইতাছে হে বিক্রি করতেছে। এই আমরা তো যাইতেছি বাজারে, এই হঠাৎ হইছে যে। আচ্ছা। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai hor andani sep naharwi khungsa Bolero malkhungni kaini chaka khogwi twlangkha kisachwk sikokrokni bodol. Patimung Bishalgarh thana Kanaibari amchaini koktwma. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio sikok khabwi manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai hor andani sep naharwi khungsa Bolero malkhungni kainwi tyre khogwi twlangkha kisachwk sikokrokni bodol. Patimung Bishalgarh thana amchaini Kanaibari amchaio. গাড়ির কিছুদিন আগে বলতে 1-1.5 মাস আগে একটা চাক্কা লয়ে গেছে, হুইল সহকারে। আমার গাড়িটা আমার বাড়ির লগে একটা খালি জায়গাতে ছিল, আমরা জায়গাতেই। তো এই নিছে তো নিছে, তারপরে আবার কালকের দিন আগে রাত্রেবেলা দুই চাক্কা সমানে লয়ে গেছে, টোটাল তিনটা চাক্কা লয়ে গেছে। তো আমি কালকে কিতা করুম, তিনটা চাক্কা অন্যখান থেকে ব্যবস্থা করে সেকেন্ড হ্যান্ড চাক্কা আইনা এখন আপাতত বাড়িতে আনছি গাড়িটা। মানে এই গাড়ির চাক্কাটি লাগাইতে লাগবো আমার 40,000 টাকার উপরে। এমনি যদি চাক্কা লয়ে যায়গা, তো কোটটা করে যন্ত্রণা অস্থির। মানে পুলিশ তো আয়ই না, রাত্রেবেলা চুরিটারি করে, কতদিন মানুষ পাহারা দিব? এই কোটা করে যন্ত্রণা অস্থির আছে। এই জায়গার নাম চরিলাম কানাইবাড়ি, এটা উত্তর চরিলাম পঞ্চায়েত, তাই না? চাইতেছি এই কোটা করে যন্ত্রণাতে যাতে অস্থির হয়ে রয়েছে, যাতে পুলিশ টহলদারি থাকে, তাহলে মানুষ নিরাপত্তা পাইব এর দূরে। আমার নাম লিটন। Abohai patimungno nugwi nokphang tei amchaini lukurokni kha khamung phekmungni manik hwnwi chanairokno malkhungni tyre khokkana hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Koktisalo Agartala Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaijakha. Manjakha Pradesh Congress bodolni khukbang Prabir Chakraborty tei Shobdo Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Phainai 9 August salmari o Biswa Adivasi Divas sal palaijaknai. Koktisalo kaisa kokthum panda khlaio kokno sakha Congress ni ojama Shobdo Kumar Jamatia. মূলত আজকে আদিবাসীদের সম্পর্কে বলতে গেলে আগামী 9 তারিখ অগাস্ট, আগামী 9 তারিখ অগাস্ট বিশ্ব আদিবাসী দিবস। এই বিশ্ব আদিবাসী দিবসটাকে ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির পক্ষ থেকে সেন্ট্রালি না করে আমাদের কংগ্রেস পার্টি দলের নয়টা ডিস্ট্রিক্ট, সাংগঠনিক ডিস্ট্রিক্ট, আমরা নয়টা সাংগঠনিক ডিস্ট্রিক্টেই, বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে বিশ্ব আদিবাসী দিবসটাকে উদযাপন করতে চলেছি। দ্বিতীয়ত, 23শে অগাস্ট, 23শে অগাস্ট আমরা এডিসি দিবস পালনের মাধ্যমে প্রত্যেকটা ব্লকে, আমাদের 60টা ব্লকে আমরা এডিসি দিবস পালন করব। এবারে বিশ্ব আদিবাসী দিবসে ওয়ার্ল্ড ইন্ডিজিনাস ডেতে একটা থিম দিয়েছে, Indigenous People Right to Self Determination, a Path for Food Security and Sovereignty। এই বিষয়টাকে নিয়ে আমরা বিশ্ব আদিবাসী দিবসে আমরা উদযাপন করতে চলেছি এবং এই রাজ্যে বিশেষ করে আদিবাসীদেরকে কীভাবে, সরল সোজা মানুষদেরকে কীভাবে বিভিন্ন পলিটিক্যাল পার্টি, বিভিন্ন অর্গানাইজেশনের লোকেরা কীভাবে ঠকিয়েছে, এই সম্পর্কে আমরা আলোকপাত করব আমাদের নয়টা জেলায়। বিশেষ করে আমরা এটি বলবো যে 2021 সাল থেকে অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে একটা দল ক্ষমতায় আসার পর এখন পর্যন্ত ওই এলাকায় যারা বসবাসকারী আদিবাসীরা, এমন কোনো উন্নয়ন হয়নি। চাকরি ক্ষেত্রেই বলো, স্কুল ক্ষেত্রে, শিক্ষা ক্ষেত্রে, স্বাস্থ্য ক্ষেত্রে, রাস্তাঘাট, পানীয় জল, কিছুই হয়নি। আপনাদের মাধ্যমে আমরা বিভিন্ন সময় দেখে থাকি, স্কুলের টিচারদের জন্য রাস্তার উপর আন্দোলন করতে হয়, স্বাস্থ্যের জন্য রাস্তার উপর আন্দোলন করতে হয়, রাস্তার জন্য আন্দোলন করতে হয়, ইলেকট্রিসিটির জন্য আন্দোলন করতে হয়, সেটা আমরা দেখেছি। তো আমরা বলবো মূলত এডিসি গত 5 বছরে টোটালি ফেইলর, কোনো ডেভেলপমেন্ট করতে পারে না। ওইটাকে ডাইভার্ট করার জন্য বিভিন্ন সময়ে বিভিন্নভাবে মানুষের কাছে প্রচার নিয়ে যাচ্ছে। তো এইটাকে আমরা আগামী 9 তারিখ অগাস্ট আমাদের বিশ্ব আদিবাসী দিবস উদযাপনের সময় আমরা এটাকে আলোকপাত করব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Ambassa Merchant Association ni luachimung bai Field 79 Independence Day no rwgwi sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha Ambassa Municipal Council ni Chairperson Protima Malakar, Dhalai District ni Chief Health Officer Apollo Koloi no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni panda manjakha Ambassa Municipal Council Chairperson Protima Malakar, Dhalai District Chief Health Officer Apollo Koloi, Merchant Association President Robindra Debnath, Secretary Radheshyam Sharma, Secretary of Ambassa Blood Donor Association Sudip Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Merchant association সবসময় সামাজিক কাজে যুক্ত থাকে, আগেও ছিল। এখন আমরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশন তরফ থেকে একটা রক্তদান শিবির, স্বাধীনতার 79তম উপলক্ষে আমরা এই রক্তদান শিবির দিতে যাচ্ছি। আমাদের মধ্যে আমরা প্রায় 65 ডোনার আমরা লিস্ট করেছি এবং দেখা যাক কতজন টিকে পরীক্ষা নিরীক্ষা করার পর। তারপর আমরা একটা সাফাই অভিযান করবো 15 আগস্ট উপলক্ষে। তারপর আমরা ন্যাশনাল ফ্ল্যাগ 15 থেকে তুলব। তারপর আমরা Khwai Dophaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Laithanai kisajak sal swkang kaijaknani gosiya wngwi umor kasukya sikili butok khlaijakmani yagulo sak hamnogo sak nairwjagwi tongmani a sikili. Kokti salo a sikilino nainani bagwi sak hamnogo thangwi soikha Tripura Working Journalist Association ni adongrok. Aswk thangwi malaikha Association Bishalgarh bwkhaksteni achukphang Somir Bhumik, tangphang Khokon Ghosh, tangphang yakchu Jibon Saha, Bishalgarh Press Club ni achukphang Bhabotosh Ghosh tei adong Alok Ahmed Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন, মা বাবার অত্যাচারে ছোট্ট কিশোরীটি এই হসপিটালে এসে ভর্তি হয়েছে। এটা একটা মর্মান্তিক ঘটনা। এই ঘটনা আমাদেরও গা শিউরে ওঠে। তাই আমরা এই দুই কিশোরীর পাশে দাঁড়ানোর জন্য ত্রিপুরা working journalist association Bishalgarh মহকুমা কমিটি তাদেরকে কিছু খাদ্যদ্রব্য, জামা কাপড় এবং নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসপত্র দিয়ে আজকে সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিলাম। ভবিষ্যতেও আমরা অবশ্যই তাদের পাশে থাকব এবং তাদের সুন্দর জীবন এবং দীর্ঘায়ু আমরা কামনা করছি। Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o.